Tere, sõber. Vaata, mis mul käes on. See on Loolale muusika ma esimene laulik. Kui me alustasime Loolale lugude tegemist, siis ma üldse ei arvanud, ma ei unistanud isegi, et me kunagi teeme, kunagi jõuame sinna, nii et me teeme ühe lauliku. Aga tänaseks on see tehtud ja see kõik on tänu teile. Te olete saatnud mulle nii ilusid kirju ja nii head tagasisidet ja nii ägedeid videosid, et ja te soovisite, te küsisite seda laulikut. Nii et me võtsime ennast kokku, jätsime kõik oma hirmud kõrvale. Muusikat veel. Ja tegime selle lauliku valmis. Siin on kokku 28 lugu. Pooled nendest on teile juba tuttavad. Sama pasa ju. Ja pooled on täiesti uued lood. Edu. Kes see on? See on Loola. Meie laulikus on... Meie laulikus tegi illustratsioonid meie hea sõber Katja Keshina, kes siis pani meie tegelase Loola täitsa elama. Pani talle selga väga ilusad riided. Näiteks kosmonaudi kostüümi. Me oleme lapsed. Mulle väga meeldib vaadata neid pilte. Need on väga, väga värvilised. Muusika täidab meie elu iluga. Muusika kevad, la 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 la, kevad, tuju kõigil on nii hea. Seda laulikud saad tellida endale meie kodulehel www.loolala.ee või siis võid lihtsalt kirjutada meile kirja, et soovid seda laulikud endale saada. Selline see laulik on. Lisaks nendel lauludel on siin veel päris palju, mida avastada. Me väga loodame, et sul saab olema meie lauludega põnev aeg. Palun saada meile ka videosid, kui sa peaksid seda mõnda laulu meie laulikust esitama. Meil oleks tõesti hea meel. Aitäh! Aitäh, et oled meiega! Aitäh! Tšau, tšau! Tšau, tšau! Kohtumiseni varsti! Varsti! Tere hommikust! Tere hommikust tuleb ilus päev ja igaveseks meelde jääb! Tere hommikust! Tere hommikust! Päike ärkas! Päike juba ärkas! Jaa!